Гӕдиаты Цомахъы уынджы фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цалдӕр боны фӕстӕ фӕуыдзысты. Ныридӕгӕн уал ныридӕгӕн уал ӕй асфальты фыццаг цъарӕй бамбӕрзтой, къӕвда дондзӕуӕн системӕ сног кодтой, люктӕ хъӕугӕ ӕмвӕзадмӕ систой. Хъӕуы ма йӕ дыккаг цъарӕй бамбӕрзын ӕмӕ ныффидар кӕнын фӕндаггон нысаниуджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы ницы хъӕндзинӕдтӕ ис. Хорз боныхъӕд куы ахӕсса, уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ уынгыл фӕндаггон змӕлд сног уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты фонды директор Дзуццаты Тимур куыд зӕгъы, афтӕмӕй горӕты цӕрджытӕ сӕ азымджын кӕй кӕнынц, уый раст нӕу. Кусджытӕ архайынц алы бон дӕр, улӕфӕн бонты ӕмӕ ма бӕрӕгбӕтты дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм цалдӕр боны размӕ социалон хызты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ сабухтой Гӕдиайы фырты номыл уынджы фӕндаг раст кӕй нӕ аразынц, уый тыххӕй. Иу бон дӕр лӕппутӕ нӕ фӕцух кодтой. Уайдзӕф дӕр сын бакодтой хуыцаубонты бӕрӕгбӕтты цӕмӕ кусот, участковыймӕ бадзырдтой. Мах сӕ курдиат сӕм ис, ӕмӕ хуыцаубон дӕр кусой выходной бонты, цӕмӕй ацы уынг гыццыл адӕммӕ гӕсгӕ фӕстиат кӕнӕм, фӕлӕ тынг сложный уынг у. Ӕмӕ уже уынут тротуартӕ конд ӕрцыдысты, быннаг слой уже ӕвӕрд у, мӕнӕ люктӕ исынц. Цалдӕр боны ма хъӕуы ӕмӕ ацы уынг куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ скӕндзыстӕм.